Croeso i Sesiwn Wybodaeth e-steddfod 2026. Yn ystod y sesiwn, gewch chi wybod y cyfan am e-steddfod, sut mae'n rhedeg a goweithio. Sesiwn Richards o e-sgol ydw i, ac yn ogystal â Huw Davies, ni sy'n trefnu'r e-steddfod. Yn e-sgol, ni'n cynnig equity mewn addysg trwy dechnoleg. Mae e-sgol yn darparu cefnogaeth am ddim i ysgolion i hyrwyddo cydraddoldeb mewn dysgu, darpariaeth a phrofiadau dysgwyr ar draws y sector cynradd ac uwchradd, gan gynnwys adnoddau adolygu digidol. Felly beth yw'r e-steddfod? Yr e-steddfod yw'r gystadleuaeth ble mae dysgwyr yn cystadlu yn erbyn ysgolion eraill yn fyw o'i safleoedd. Os ydych chi'n awyddus i ysbrydoli eich dysgwyr a staff, creu cynnwrf ynglŷn â defnyddio'r Gymraeg, neu'n awyddus i wneud y mwyaf o'ch darnau Eisteddfod ysgol ar urdd, yr e-steddfod yw'r digwyddiad i chi. Diwrnod cyfan o gystadlu a mwynhau. Mae pob ysgol gynradd yn gymwys i gyfrostru diddordeb. Yn y gorffennol, ni wedi cynnal yr e-steddfod ar gyfer ysgolion gyda llai na 100 ar y gofrestr, gan feddwl bod y fformat y digwyddiad yn siwto ysgolion llai, ond o brofiad mae'n amlwg bod dysgwyr wrth eu boddau yn cymryd rhan yn yr e-steddfod fel cefnogwyr gymaint ar cystadleuwyr. Bydd y fformat yn aros yn gyson faint yw'r nifer ar gofrestr yr ysgol. Byddai'n dda cadw at un person fel y prif gyswllt wrth drefnu os yn bosib. Does dim angen bod yn rhan o'r urdd neu sefydliad arall, mae croeso i bawb. Felly prif egwyddorion yr e-steddfod yw cynwysoldeb, Cymreicdod a chydweithio, sy'n elfen fawr o'r cwricwlwm. Ar eich marciau, barod, ewch! Reit te, gobeithio bod ni'n barod yn rhannu nawr te. Waw, mae hwnna yn arbennig. Yn ennill e-steddfod 2024, mae ysgol Felin Fach! Yn 2025, ymunodd 33 ysgol o ar draws Cymru yn yr e-steddfod. Yn dilyn y bythefnos fe wnaeth ysgolion adrodd bod yr e-steddfod wedi ysbrydoli dysgwyr a chreu cynnwrf dros ddefnyddio'r Gymraeg, ysbrydoli staff i fod eisiau cymryd rhan yn yr Eisteddfod yr urdd am y tro cyntaf, ac oedd yn cael ei ffrydio'n fyw ar Facebook i'r rieni wylio, ac hefyd i'r gymuned, gyda rhai ysgolion yn ei ddangos mewn siopau a hyd yn oed tafarnau cymunedol. Felly'r trefniadau cynhelir yr e-steddfod eleni ar ddyddiau Mawrth a Gwener yn ystod mis Chwefror a Mawrth gan ddechrau ar y 7 o Chwefror 2026. Bydd ysgolion cyfrwng Cymraeg ar ddyddiau Mawrth a ysgolion cyfrwng Saesneg ar ddyddiau Gwener. Ni'n mynd yn ôl niferoedd Eisteddfod y llynedd gyda'r diwrnodau sydd wedi eu pennu. Os bydd mwy o alw am ddiwrnodau Cymraeg, bydd modd ychwanegu diwrnod. Medrwch ddewis pa ddyddiad sy'n eich siwto chi i'r ysgol gyfan ymuno am ddiwrnod cyfan o gystadlu sy'n gofyn am hyblygrwydd yn eich amserlen. Nifer cyfyngedig o lefydd sydd ar gael i fod yn rhan o'r Eisteddfod.
Mae hyn yn gyfle i chi fedru defnyddio darnau yr ydych o bosib wedi paratoi yn barod ar gyfer eisteddfodau eraill. Felly does dim angen darnau newydd. Defnyddiwch beth sydd gyda chi. Mewn newid i drefn y llynedd, mae gwaith ysgol yn canolbwyntio ar waith Cymraeg mwyn pwysleisio'r elfen ddiwylliedig Gymreig. Honno'n wrthoch chi baratoi ar gyfer cystadlaethau academaidd o flaen llaw. Felly, ceir cystadlaethau darn ysgrifenedig yn yr iaith Gymraeg a gwaith grŵp yn ymwneud â chymreicdod, y ddau gystadleuaeth ar gyfer pob grŵp oedran. Medrwch chi dynnu llun o waith parod mewn llyfrau a e-bostio draw, sganio gwaith parod a e-bostio dogfennau digidol parod. I gyd yn cael eu cyflwyno ar ffurf JPEG neu PNG. Defnyddiwch beth sydd gyda chi. Un cais ar gyfer bob cystadleuaeth neu grŵp oedran. Cofiwch enwi eich cysiadau yn glir a'i danfon draw atai erbyn y 30 o Chwefror. Mi fydd cader yn cael ei gyflwyno i'r darn ysgrifenedig Cymraeg gorau a coron i'r gwaith grŵp yn ymwneud â chymreicdod gorau. Dyma'r cystadlaethau llwyfan a fydd yn cael eu perfformio ar y diwrnod. Un unigolyn neu grŵp sy'n cael cynrychioli ysgol ym mhob categori. Mwyn bod mor gynhwysol â phosib, anogwn ysgolion i sicrhau bod unigolyn gwahanol yn cynrychioli ym mhob categori, lle bo hynny'n bosib wrth gwrs. Os ydych chi'n ysgol llai gyda niferoedd cyfyngedig ym mhob blwyddyn, mae hawdd ddysgwyr eich cynrychioli mewn mwy nag un categori. Mae pob cystadleuaeth yr e-steddfod yn hunanddewisol, y llwyfan a'r gwaith ysgol, ac anogwn chi i wneud defnydd o ddarnau parod ar gyfer pob cystadleuaeth mwyn peidio ychwanegu at eich baich gwaith. Darnau llwyfan o ddim mwy na 2 funud, os yn bosib. Felly, ar y diwrnod, bydd angen 2 ystafell arnoch chi. Ystafell perfformio ac ystafell wylio. Yr ystafell perfformio yw'r lle fydd y dysgwyr yn perfformio. Ystafell dawel tu fain gliniadur gyda chefndir deniadol yn opsiynol. Gallwch chi ddefnyddio cyfeilydd, seunydd neu luniadur ar gyfer y cyfeiliant. Ni'n awgrymu'n gryf eich bod chi'n buddsoddi mewn meicroffon tebyg i meicroffon jabra mwyn cael y sain gorau posib yn yr ystafell perfformio. Mae dolen i'r meicroffon y medrwch brynu yn y ddogfen wybodaeth sydd ar ein gwefan cynradd. Felly'r ystafell wylio, bydd yr ystafell yma ar wahân i'r ystafell perfformio. Dyma lle bydd y dysgwyr yn gynulleidfa yn gwylio'r cystadlu ar sgrin fawr. Byddan nhw'n eistedd i wylio yn wahanol i'r dysgwyr yn y llun sy'n mwynhau eu hunain. Posib mae'r neuadd fydda'r ystafell orau i chi gael pawb at ei gilydd i gefnogi a mwynhau'r diwrnod. Bydd y camera ar y gynulleidfa i pawb ei gweld yn cefnogi. Mae angen sicrhau bod y camera yn cynnwys pawb yn ystod y cystadlaethau torfol wrth gwrs. Bydd y meicroffon i ffwrdd a'r chat ymlaen fel bod yr aelod o staff a gofal yn yr ystafell hynny yn medru danfon neges os oes eisiau. Felly, i bopeth gael rhedeg yn llyfn, bydd angen aelod o staff yn yr ystafell wylio ac aelod o staff yn yr ystafell perfformio sy'n medru mynd nôl ac ymlaen i gael y cystadleuwyr yn barod. Mae'n bwysig i leihau niferoedd yn yr ystafell perfformio i roi pob chwarae teg i'r rheini sy'n cystadlu. Felly, sut mae'r diwrnod yn gweithio? Mae'r e-steddfod yn rhedeg yn rhithiol drwy Town Hall a'r MS Teams. Mae'r e-steddfod yn ddigwyddiad diwrnod cyfan sy'n gofyn am hyblygrwydd yn eich amserlen.
Bydd e-sgol byddwn ni yng ngofal y gwaith technegol yn rheoli'r lluniau, yr sain a'r darlledu. Bydd eich staff ysgol chi wedyn yn sicrhau bod dysgwyr yn ei lle ar yr amser iawn yn barod i berfformio a'r dysgwyr yn gynulleidfa i gefnogi. Byddwn ni yn nwylo medrus yr arweinydd yn arwen yr e-steddfod ac yn cael cwmni beirniad ar y diwrnod. Pwysig iawn wrth gwrs yw sicrhau bod diogelu yn ei le. Caiff y digwyddiad ei ffrydio'n fyw ar dudalen Facebook e-sgol, felly mae'n bwysig bod yn ddoeth gyda pwy sy'n ymddangos ar y camera yn ystod y digwyddiad. Byddwn yn rhannu llythyr gwybodaeth diogelu i ysgolion fedru rhannu gyda rhieni a gwarcheidwaid. Yn y pen draw wrth gwrs ysgolion sydd â chyfrifoldeb dros ddiogelu. Dyma brofiad Alex Morgan, athrawes yn ysgol gynradd Glyn Corwg, sydd wedi cystadlu yn yr e-steddfod am cwpl o flynyddoedd. After completing our own e-steddfod in school, I thought it would be a great opportunity for the children to continue their success with the Welsh language and show what they produced and created and enter this competition. The children absolutely loved it. We did it as a whole school approach, and as we're a small school, we've only actually got 4 classrooms, but our nursery in the afternoon, but this was a whole day event. All the schools were involved as well, as we're a federation, so we are part of 4 primary schools, and our other schools ended up watching us on the telly as well. So throughout the day, the children were watching the competition up on the big screen and celebrating as a whole school the results. And the children were elated with some of the results. It was absolutely brilliant. We are quite a high percentage here of free school meals, so to give the children this opportunity was just brilliant, and to see their faces, and actually we had some happy tears towards the end with some of the results, and it was brilliant. Wel, diolch yn fawr am wrando yn y sesiwn wybodaeth. Mae'r dyddiadau allweddol i'w gweld ar y sgrin. Cyntaf i'r felin yw hi o ran cyfrestru gan mae nifer cyfyngedig o lefydd sydd ar gael. Byddwn ni'n rhannu dogfennau pellach ar y wefan cynradd gan gynnwys ffurflen gyfrestru, rhestr wirio, trefnadau technegol a llythyr diogelu. Os oes unrhyw gwestiwn pellach, cofiwch e-bostio fi ar siwan.richards@e-sgol.cymru. Edrychwn ymlaen yn fawr at gael chi'n ymuno yn e-steddfod 2026.